เบิ่งแล้วย้านใจผู้หญิง Txhais tau tias koj kuj ผ่านประสบการณ์ los tsis yog tsawg thiab na yom. Tab sis mas kuv xav kom koj ua tib zoo xav na yom. Lub ntiaj teb no Yawm Saub yeej tsim ib khub, ib tug niam ib tug txiv los nyob ua ke na. Tej zaum tus uas noj cai rau koj ntawd tsis yog koj tus xwb los? Thiab tsis tas li ntawd na yom, hais tam qhov tseeb na, hais raws qhov tseeb na yom, poj niam yog tias thaum koj muab txoj kev hlub rau lawv tsis txaus lawm, zoo yam pluas zaub pluas mov uas lawv noj tsis tsau, noj tsis haum lawv siab ces lawv kawg tawm mus nrhiav noj sab nraud lawm xwb na. Lawv mus nrhiav qhov uas qab thiab qhov uas nim no haum lawv siab thiab noj tsau npo sab nraud xwb na. Yog tias txoj kev hlub koj muab pub rau lawv tsis txaus ces lawv kawg mus nrhiav tus tshiab, lawv kawg mus yos sab nraud xwb. Yog thaum lawv pom tus zoo tshaj koj lawm, thaum lawv tag hlub koj lawm ces lawv kawg mus ntawm koj lawm xwb na. Peb txiv neej los kuj ib yam thiab ne yom, peb txiv neej mas yeej zoo li no thiab. Yog tias thaum nrug deb yus tus niam tsev los yog tias deb yus tus hluas nkauj lawm ces kawg mus tham hluas nkauj thiab xwb na, kawg mus nrhiav tus tshiab thiab xwb. Tab sis mas tas nrhi vas peb txiv neej no mas nws muaj ib qho hais tias yog tias yus mus lawm no mas yus haj tseem xav txog yus tus tom ub qab li tias yus tsuas yog lam muab sib xwb, tus yus hlub hlub thiab tus yus tshua tshua ces haj tseem yog yus tus niam tsev no, los yog tias yus tus hluas nkauj no. Muaj tsawg tsawg khub li tias qee khub xwb cov uas nws mus es nws tsis rov qab los na, thiab feem ntau cov uas nws mus nws tsis rov qab los mas yog nws yeej tsis nyiam tus hluas nkauj ntawd thi lej los yog tias yeej tsis nyiam tus poj niam ntawd thi lej na, ces nws thiaj mus tsis rov qab los lawm xwb na. Ho poj niam mas yog tias nws tau mus sab nraud lawm, tau mus tham tus tshiab lawm, tau mus lawm, lawv hlub nws lawm, thiab raug lawv dag lawv ntxias lawm ces mus yuav tsis rov qab los lawm na. Ces yog li ntawd txhua yam no kuv hais no tsuas yog qee leej qee tus xwb yom. Txawm tias koj yog ib tug hluas nkauj, koj yog ib tug niam tsev, koj yog ib tug hluas nraug, ib tug txiv tsev los txhob muab xav ntau thiab na yom. Qhov no tsuas yog qee leej ntawm peb tib neeg xwb, es txhob xav hais tias yuav yog ib yam li kuv hais no 100% na yom. Tej zaum koj tus kuj yog tus siab zoo ne, tej zaum koj tus kuj yog tus siab ncaj siab dawb ne. Yog li ntawd na, ua tib zoo hlub tus neeg uas tam sim no nyob ntawm koj ib sab na, ua tib zoo hlub tus neeg uas nws hlub hlub koj na yom. Tsis txhob mloog lwm leej lwm tus yuav hais li cas rau koj, tsis txhob mloog hais tias koj tus poj niam no es nws yuav zoo li no, poj niam ces zoo li no, txiv neej ces zoo li no li no na yom. Ces koj mus mloog lawv cov lus ntau ces ib pliag yuav ua rau koj siab fav ces koj yuav ua phem ua li ub li no rau koj tus txij nkawm, koj tus txiv tsev, koj tus niam tsev na. Ces txawm li cas los hlub hlub tus nyob hauv vaj hauv tsev, hlub hlub tus niaj hnub ua zaub ua mov rau yus noj, hlub hlub tus uas niaj hnub mus khwv nyiaj rau yus siv xwb na. Tus sab nraud txawm yuav muaj nyiaj npaum li cas los yog luag tus luag li xwb, tus sab nraud txawm yuav zoo nkauj zoo nraug npaum li cas los yog luag li xwb. Yus tus ntawm yus ib sab thiaj li tseem ceeb thiaj muaj nuj nqis. Es nco ntsoov hais tias hlub tus yus tau, hlub tus uas nim no nyob ntawm yus ib sab, nyob ntawm yus xub ntiag thiaj tseem ceeb thiaj muaj nuj nqis. Yog tias yus hlub tus ntawm yus ib sab lawm, hlub tus uas nyob ntawm yus xub ntiag lawm, lwm tus thiaj yuav pom yuav muaj nuj nqis na. Tus uas nyob ntawm koj ib sab koj twb tsis hlub li, koj yuav cas muaj peev xwm mus hlub tau tus sab nraud lawm yom no na. Piv txwv li tias yus tus kheej yus twb hlub tsis tau lawm, yuav cas mus hlub tau tus sab nraud lawm no na. Yus hlub tau yus tus kheej tag, yus hlub tau tus uas nyob ntawm yus ib sab tag, mam li hlub tau tus sab nraud, lawv mam li qhuas koj, lawv mam li pom koj zoo na. Yog li ntawd nco ntsoov cia na yom ib tsoom phooj ywg, ib tsoom tub hluas ntxhais hluas txhua leej txhua tus na.